Сәләм! Бисәкәй! Ой. Сәләм! Мин һиңә ниндәй бисә булайым? О, тәүге бисә, беренсеһе. Бурысыңды алып килдеңме? Ниндәй бурыс? Ниндәй бурыс? Атаҡ, атайыңды ерләргә ҡайтҡанда иртәгә үк керетеп бирәм тип кем бер ярты алғайны? Эй, шул тиклем ваҡланмаһаң, көнөң бер яртыға ҡалмағандыр әле. Ух, нахал! Яртының хаҡы хәҙер 20 мең. Ә мин пенсия лә алмайым. Эй, шуға ышанып биреп торған мин дурак. Бурысыңды бир давай! Туҡтале, кеше юлдан тыл алырға өлгөрмәгән. Ул ярты һинең этлектәрең өсөн түләү. Ниндәй этлектәрем ул? Һа? Ҡыланма. Беҙ айырылғаны бирле һин үҙең 2 иргә сығып айырылдың. Ә миңә 35 йыл инде өйләнергә бирмәйһең. Шул этлек түгелме? Өйлән, өйлән, һине кем тота? Тотма, халка, һин тотаһың. Хакимәгә өйләнәм тигәндә барып насарлап килеп киттең был бер. Сәкинә, Сәкинушкаға өйләнәм тигәндә юрамал иҫертеп ишек алдарына ташлап киттең. Был 2. Оксана, Оксанаға барып йәшәреп йәшәй башлағас, ҡотосҡос хат яҙып ебәрҙең. Был 3. Ә Мәҙинә, был 4. Етте! Был! Ул бисәләрҙе мин һинән ҡотҡарҙым. Һин донъя көтөп йәшәрҙәй ир түгел, хайуан, йәшә. Йәшә яңғыҙ. Ох, деспот! Икенсе Ҡотлобай! Ҡайҙа ул теге ҡарт ҡасыл? Дөрөҫ бөтөн хабар. Әй! Дөрөҫ бөтөн хәбәр. Төш, ҡайҙа булһаң? Төш! Башҡа бурысыңды түлә! Төш тинем һиңә! Ә миндә бер тин дә юҡ, кил, тенте. Төшмә. Эй, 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 убери палку! Хәструш, һин ғүмер буйы шул булдың. Бер юллер булһаң, исмаһам ана, уныңдың тыуған көнөнә берәй бүләк алып бирерһең. Кит әле! Төш! Ҡырҡҡа еткән ир ҡартлайған атаһынан бүләк һорама. Хәструш, меҫкен һин. Һин, һин онотма. Беҙ һинең менән 35 йыл инде ир менән бисә түгел. Был һүҙҙәрең өсөн мин һине судҡа, судҡа бирә алам. Хайуан, сволочь, эт. Белгең килһә, мин хәҙер райондағы иң бай ир. Әсәй кейәүгә китә, йорт миңә ҡала. Уның хаҡы 100 миллион. Ҡалала фатир һатып алам, машина һатып алам. Бер юл машинаһы. Бик, бик шапырынмай тор. Ул миллиондарының хәҙер бер генә тине лә һиңә тәтемәйәсәк. Нисек тәтемәһен? Бая һин телефон аша шулай тигәс юлға бик йән көйгәйне. Шунан юлда уйлап киләм. Ой, нисек алған Ҡотлобай атайымдың йортон? Быға бит уның бер ниндәй ҙә хаҡы юҡ, а? Нисек алған? Нисек алған? Атайым әсәйеңә өйләнә. А? А? Нәмә эшләй? Бисәлек ҡала, ҡолаҡ. Балбик апай үлеп ҡалдымы ни? Атайым хәҙер ике бисә менән йәшәмәксе. Кил ултыр теймәйе. Ҡорт, ҡарт шайтан. Бында кешегә бер бисә лә юҡ. Төрмәгә ултыртырға кәрәк уны. Ярар, ярар, шапырынмай тор. Шапырынмай тор. Атайым санаторийға киткәс, әйе тигән. Мин уның атын һатып, алай икебеҙҙең улыбыҙға анаматай алып бирҙем. Атһыҙ ҡалғас, атайым бик асыуланды. Шуға һеҙҙең дөлдөлгә хужа булыр өсөн өйләнә хәҙер әсәйеңә. Һин башта атты һат. Аттан башҡа атайыма бер донъяла бер нәмә лә кәрәкмәй. Рәхмәт, Октябришка. Октябришка. Мин үҙем дә шул уй менән ҡайттым бит. Так, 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 так. Шунан? Атты һатам. Так. Атһыҙ ҡалдырам атайыңды. Так. Ул бит мине бынандай саҡтан ҡыйырһыта ине. Эйе шул. Бер ваҡыт бәләкәй сағым һеҙҙең ҡыярығыҙға төшкәйнем. Эләктереп алды малай ҡолаҡтан. Саҡ өҙөп сығарманыҡ ҡәбәхәт. Бына һаман һыҙлай. Ай, был яғы икән. Дөрөҫ эшләгән, урлашмаҫҡа кәрәк ине. Октябришка, һуң бала бит. Уның ҡыйырһытҡандары һанай башлаһаң, бөтөн тормошто ла ул боҙҙо. Октябришка. Һинең эт кеүек үҫеүеңә ул ғәйеплелер, алкаш. Октябришка, мин бит башта саҡ ҡына эсә инем, ауылдағы һәр кем кеүек. Бер көндө иҫереп ҡайтҡайным, эләктереп алды ҡолаҡтан. Шунан асыуымдан ныҡ итеп эсә башланым. Ә һинең әсәйең һуң миңә ялҡау, эре. Октябрюнитка. Әү. Әйҙә шуларға үс итеп яңынан ҡаушайыҡ, ә? Октябрюнитка. Һуңланың, ҡәҙерле. Мин кейәүгә сығам шул. Һине кем алһын? Эй, ала шул. Бына тигән кеше. Уның өйө бар, ике һыйыры. Кем ул? Өс аты, машинаһы. Кем ул? Кем тиһем, Октябрюшка? 35 умартаһы ғына бар уның. Бүре Ҡотдос! Эй, Алла! Тоталар ҙа шуны бүре тиҙәр. Тоталар ҙа. Просто Ҡотдос Ибраич! Ул ауылда шул. Бүренән башҡа бүтән Ибраич юҡ. 2 йыл бисар алмай йонсой ине. Һине алдаштырған икән. Уға бит бер кем дә барырға теләмәй. Аусы. Уға барырға, сығырға теләүселәр. Бына, бына ауыл атайым да һайланы. Ахмаҡ! 60-ҡа еткәнһең, һаман аҡылға ултырмағанһың. Ул бит һаран, ул бит бөхил. Сынаяғыңа һалған һәр бер шәкәреңде ана ултырасаҡ бит ултыртҡан. Үҙенә бер кем дә ҡарамағас, эсе күтерҙәй баҡырҙың. Миңәме? Миңә сығырға теләүселәр миллион. Әле теге ауылға нәмәгә барған тиһең, ә? Ниңә барҙың ул ауылға? Ә? Әйтмәйем. Әйт. Мин бит беләм. Отчет һорарға һин минең бисә түгел хәҙер, әйтмәйем. Тәүге бисәң элеккеһе, әйт, ниңә барҙың? Мин бит һине беләм, уйнаш, һин тағы ла өйләнергә йөрөйһөңме? Ә? Әйтмәйем. Әйт. Әйт, ниңә барҙың? Өйләнергә инде, өйләнергә. Кемгә? Һуң кемгә булған? Кемгә? Кем әйтмәйем? Юҡ, һин мине тағы ла сарлап һөйләп китәһең, әйтмәйем. Әйт, кемгә өйләнә? Сажида, Сажида. Теге ашханала эшләгән Сажида. Шул Сажида. Ниңә тотағыҙ ҙа ҡолаҡҡа йәбешәһегеҙ? Белеп сығараһығыҙ бит. Өйгә йәшермә. Сажида, Сажида. Ул бит салыш күҙле. Һис тә салыш түгел. Нормальный уның бер күҙе. Етһә аяҡтары ҡамыт уның. Һәр хәлдә һинекенә ҡарағанда төҙөрәк. Бөкөрө бит ул. Етәр, етәр. Ой, юләр. Ул бит 6 иргә сыҡты. 6 ла уның менән бер генә йыл йәшәне лә үлде. Үлде? Үлде шул. Һин алдайһың, көнләшеүеңдән. Бар, бар, сыҡ. Тик башта бөтә яҡты донъя менән хушлаш. Үҙеңә кәфен әҙерлә. Бер ярты йылдан һине лә күмәбеҙ, Алла бойорһа. Етәр! Етәр! Атайым ҡайҙа? Бына!